Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat adda tayon ti umuna a Domingo ti Adbiento, ti isasangbay, ti mangisalakan kada tayo. Saganaan tayo daytoy nga isasangbay. Agkamatalag tayo iti grasya ken bendisyon na. Ta iso tinamnama tayo ti pannakaisalakan. Tinadalos a puso, napakumbaba a puso, managayat a puso, naragsak a puso, iso tirumbang nga ikawis tayo, tapno maikari tayo makiranod, iti kadagitoy na santuan a misteryo. Yatay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpagpakaasi ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasi dak kuma iti apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Dawatin mi kan ka uman nakabalin a Dios, tay paay mo kad kadagiti mamatikan ka ti umiso a panagnakem, tapno sabtenda ni Kristo, babaen dagiti ininsengpetan nga aramid. Iti kasta maikaridan to a makipagtagikwa iti pagarian, iti nailangitan a pagarian. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Profeta Jeremias. Kinuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo apanang tungpal ko iti karik kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta a tiyempo, ikakto ni David iti pudno a kapututan na. Aramidan nanto ti naimbag ken nalinteg iti intero a daga. Inton dumteng dayta a tiyempo, maispalto dagiti tattao ti Huda, ket agbiagto as itatalged dagiti umili iti Jerusalem. Daytoy to ti ipanagan na iti nasyon ken syudad da. Insalakan na tayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Yebkas ko ken ka uapo ti kararag ko. Isurom kanyak dagiti daldalan mo uapo, wen ipakaamom ida kanyak. Isurunak nga agbyag, kas mayan nurot iti kinapudnom, tasika ti Diyos amang isalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol iti rumbeng apag naanda.
Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno idalan na ida, dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana, ket patalgedan na kadakwada ti tulag na. Ti maibasa na adaw ti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Padakkelan ko mati Diyos ti panagayat yu tunggal maysa ken kadagiti amin at tao. Ket dumakkel ko maakas ti panagayat mi kada kayo. Iti kasta papigsain na dagiti puspuso yu. Ket naan-anay kinasantuan kayo iti imatang ti Diyos ken ama tayo inton umay na Apo Hesus. Agraman dagiti tattao na. Kamaudyanan na kakabsat, nasurusuruyo kada kami no kasatno ti panagbiag, nga makayayo iti Diyos. Ngam itinagan ni Apo Jesus, idawat ken igunam-gunam mi kada kayo apaspasaya atin nyo pay. Taamuyon dagiti alalagaden nga ented mi kada kayo, nga aggapo ken ni Apo Jesus. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Magangtan ti umuna a kandela ti Adviento, babaen ti familia kulong. Tumakder tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo.
Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, addan to pagilasinan a makita iti init, iti bulan ken kadagiti bitwen. Dito'y daga masikuranto dagiti nasyon, gaputi butengda iti daranudor ti baybay, ken kadagiti dalluyon. Matalimu daw to dagiti tattao, iti butengda nga agpaspasungad, iti mapasamak, iti entero alubong. Tadinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparangto ti anak ti tao nga umay iti ulep, ken naindaklan apan nakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy amapasamak, tumakder ket tumangad kayo, taasidegan ti pannakaisalakan nyo. Annadanyo dagiti bagiyo, amangan numalmes dagiti puspusoyo iti nalabes apan nagbussog ken panagbartek, ken kadagiti pakasikuran ti biag, amangan lakit dinudumteng to akillaat dayta nga aldaw kada kayo. Taumay to akas may sa apalabog kadagiti amin at tattao dito'y daga. Agsipot kayo, ket diyo sardingan ti agkararag, tapno addanto na anay akired yo nga agibtor kadagiti amin ang mapasamak, ken agtakder iti sangwanan iti anak ti tao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi kalman at day may nagideliver ti danom, itay mineral water nga kakasla pungwan, ket idi makita dak kunada, nay nakita ko mo ilan ni Father Rufon. Nagwapo gayam ti personal. Kuna madyak pa ilan nagpapukis dita, ano nagpapukis at dakis kayaw. Lalaki dayjay. Gayam tataga ditada. Ita suriwan, di mat awanti ko dita. Awanti kakabsat nga katoliko dita nga magbuyboyad da kano iti dayta YouTube kada kanya na ganan, live streaming tayo nga no daduma mangiruruman. Hindi malmalam adaman imayan. Umay da makis-schedule ti pamumpon nga mahantay nga kaparokyaan dita nga parte. Ngayon kunana, apo makimismisa kami nga minti online iso nga umay kami kumata si kati alaen mi tahan nga masango de padi da jeta adot schedule da. Kakunak met, nagasidag ta na nagtablaan kindita kabarwan agabay nga barangay. Umay kay makimisad jayan kunak ka. Nohang kay mapanji ili ijay kayon. Kakuna na met, haan apo agbuya aklaan ko umanay kanyak dayati Domingon. Kuna no kayam ako mapangka. Ta sa bali di jay makilangen. Sa bali di agkomunyon kinda di agbuya laeng iti online. Umanay kanyak di jayan apo kunak ay haan bangking nga pamati. Kaslamot la kadagita ibagbagati daddo mga no binasam di Biblian na isalakang kan. Haan ang kasjay, adayo niya, adayo. Apaya nga dayto ititaptapikan tayo gamin kakabsat. Wan tatang sinindyan tayo ti kandela, adbiento. Oray sa lang nga nagpapanag katurturog sa dagita nang isagsagana ti riga da nga nang isimsimpa ti kapintas na. Kapaya ngamin adbiento laglagipan tayo nga ti adbiento saan pay a Christmas. No adbiento awam pay laeng ti Christmas. Upat nga Domingo nga panagsagsagana ay anya ti adbiento ti kahit nga sawon da kaming isasangbay. Sino ti sumangbay? Upat nga Domingo panagsagsagana tayo, ti panangrambak tayo, ti panangrambak, ti isasangbay ti umay ti mangisalakan. Kayat na nga saon ni Apo Jesus imayen nagungaren na panjilangitan ngum umay to nga manghusga kada tayo. Pilyon nanto kunana laeng ni Apo Jesus di ebanghelyo.
Dagiti nagyan ti kanigid nga nagsara. Ang kaya tugtugaw ti kanigid no, nagsara kayo. Kanawan karnero, kalding karnero, kuna na pangarig na niya. Malagip yun di pangarig na. Oh! Kasi awang pa'y sumungbat. Kakuna na umay to. Ikatan nanto ti ita. Alaan nanto dagiti nasayaat. Di ti ramrambakan tayo. Ti upat a Domingo. Ito dito nga upat nga Domingo. Ti Adbiento. Iso dayjay second coming, umay nga manghusga kada tayo. Kasko na ti Ebanghelyo, umay to nakatapayaan dagiti ulap, nga addaan pan nakabalin, addaan bilag, isunto ti mamaglasin. Kaday ta nga aldaw agsagana kayo kuna tayo, tunggal rambakan tayo ti Adbiento, agsagsagana tayo iti dayta ngayo umay. Into no December 16, aging gana ti December 24, tintumot rambakan tayo, lagipon tayo, daydiim muna nga yaay na iso dayay panakayanak. Iso ti Mesias nga naiyanak, iso ti ibagbaga ti umuna nga maibasa nga, Emmanuel, anya na ganan, o kamo kami Manuel, kung kuna nga kanta niya, rambakan tayo, mat dayjay, panakayanak nga imuna, nagsarunoda, ngam ti Christmas, into no maiyanak ni Apo Jesus, agingganan to no, yanaganan, into no, Three Kings, kuna tayo, panagsagsagaan tumulaang dayo, datayo mutan, gamin nga Pilipino, andyak amuno nyo ti utot tayo, nang rugi ti September 1, agpatokar tayo mutan, whenever I see boys and boys, seminal and the straight, Christmas kanon, ampay pinaggagampor yung matan, Advent, Christmas, at dapat agdekorar ti Advent, kaslamag Christmas train, at dapat duwa nga paborito nga babakit, ay nag-order dati online nga daytay, ada sara-sara na nga, ada silaw na, napadain tudok, jayanti, masitas mis, ada mulmulagatan, nga, apa niya kukwaan nyo ta, nagpintas Father Christmas, agyang kaitan orayon nyo Christmas, aging kakay nga tumangken ko na kunta, mulmulagatan Christmas ka hampay Advent pay laeng panagsagsagana pay laeng kadito upat nga Domingo iso nga dito adda simbolo na dadtoy nagbubukol anya ti simbolo nagbubukol da eternity ti kinagnanayon ti Dios tati istoryano dayta dagiti muna Kristiyano agsirkuluda adda krus jitingngana agkarkararagda ay kandela iso tata inaramid tayo met nga kastoy adda mo nagpataader ti Advent treat na nga to jimay sa kandila de jimay sa de likod basta upat nga kandila ta mas dramatic jima pan mangsindi nyamo dayta nga mauawat iso nga hampay laeng a Christmas agsagsagana tay pay laeng para ti second coming iso dayjay ti kunana ket pa nagsagsagana kakabsat awan ti instant mahilig kay ngamin ti instant nya anya dagitay instant noodles, ikamla na pudot, solve, instant coffee, ikamla din na pudot, solve, haangkan nga aganger, nya pa dito instant. Instant nga ipupudaw, pinunasa mo, nagnisit mo tatil-til mo. Instant nga panagpakutong, pumata nagaduti umay kanyak nga, po, instant nga panagpakutong, agdayet akon Father, ngam gapo ta December, next year ton. Ang kaman nga, gibagabaga ti dayet kanyak, no amin nga punsyonan nga papanak makita ka. Instant ka no. Dapat instant nga umay agpaagas, po, bendisyonan nakman, apaya, ikatum ta high blood ko, naglaing kan ikararagan na kapo tamaikat ko mati high blood ko apay nangalaan tilaing apay maagasa kaya ta high blood mo nya ko ng doktor agtuma kasurutem diya ko maanusan kamatay kan aday instant nga agas no kayat mo agasurutem di proseso na haan kasjay metlaeng dati panagururay anya dati panagururay tayo, tiya ay may isalakan, tapno maikari tayo ang maisalakan, apay ti kunayo, instant. At dagayem ko, baak nga lakay. Gaputa na angaw mo, hanunay nga makimismisa, di naggapo nga parokyahan, yung adamagan no, sa dinno, tachismosa kayo mo. Kakuna na, apo, di makimismisa, apaya, masulsulisog aklaang, apo, baak magad nga baro, di magad nga asawa, apaya, di adi sango ka nagkiting mo, di short pan na.
Tapi kami nga isukit kitaam niya po, Jesus. Di may samot ka. Apo, naka-spaghetti laang tibado na. Nalinis mo lang di bukot na ako, nagahaan ko blangan. Kaya sumal. Ti prinsipyo na ti biyag, ti idol na, di mat niya po, Jesus, di mailansada ti krus kataluda. Di kaabay na ka nagbabawi. Kinaisalakan pa'y kunana isunton maudi nga gundawayan apo sa akto agbabawi, kunana sa akto makimisa, natayon. Natay di taon, diya ka muna nakimisa sakbay nga natay. Kati pa nagsagsagana, haan nga instant. Haan nga day umayon ti mangisalakan, intay agkukumpisaran, intayo ag babawin, kagbayad ti utang mo, kagpakawan kin ni apong, haan nga kasjay. Anya ti ibagana, no nadlaw yo, dahito yung maikadwa nga maibasa, anya ti kuna ni San Pablo, kadagiti taga Tesalonica, nagbilag, denggan ti kunana. Padakkelan ko mati Diyos, ti panagayat yo, iti tunggal maysa. Nya? Ken kadagiti amin at tao, ket dumakkel ko mas ti kas ti panagayat mi kada kayo. Kas ano ti panagsagsagan, ano kitaan nyo dito'y Adventrit, ay dito candles tayo, nakasurat pa'y kaidtan. Anya na kita nakasurat? Diyan na sinjan, yan tayo nakasurat. Hope. Diyan may isa? Peace. Love, ken? Joy. Kunana, dumakkel ko mati panagayat yo. Apa yang ada itu ti ibagbagana, ti siya sasagana kakabsat, daytay naanos apa nagayat. Haan nga daytay, umayon ti mangisalakan, pulwa-pulwan tayo, matida po tarupa tayo, nantay nga agdigdigusan, umay tayo agkararagan, dadtan tayo mga haan. Idakdakkel di panagayat, iso ti panagsagana. Dakdak, lawagan tayo ang amin, no? Daduma ka, di tayo muti agayat. Nagay ayam kam ti tennis, ijay, San Esteban. Kagaputa, adamakan mo ti ijay, itlog, nga nalingta, adama merienda, kadakwa. Kasi siyempre, no, adama maiwara, pidutan tayo at iwara ay ibasura. Kunana di may sa nga gayam ko, nga best friend ko, luklukon na, wala po, agdalos tayo, taapaya, narigat mo, no maungtan tipadi, nga narugit ko ma, no maungtanak ko ma, tapadi akgarod. Kakunak, agdalos tayo, gaputa iso ti katatao tayo. Haan nga gaputa adda? Oh! Haan nga gaputa adda? Agungat. Kasjay matlat biyag tayo. Inaramid mo yung may isang abanag, ngamin iso ti katataom. Hala ko ma, may nagaramid ti Adventrit, may nagdalos. Apay nga imay ka, kababain mad ka, sentro kami ka, baka na may mayat di Adventrit na di bangir, wrong ang ayat day ta. Imay ka, taamom nga makatulong ti pan nakaisalakan, no makita da ka, ma-inspiraran da, iso ti pan nagbalbaliw, ayat di ented mo, iso ti usto. Aramidem, gaputa, iso ti katataom, haan nga, iso ti, gapulaan ta requirement. At di pong turom tayo, one father. Mangted ka, apaya, kababay mo no saan ka, mailista ka no ngamin. Nangted ka matay, uuray yun, basta uray mabukbuk-buk, kababay mo no mailista. Mangted ka taamom ti papanan na, ngahaan nga, hanla nga makan niya po padit, hamay mo makan. Para iti pan nakaiwaragawag ti Ebanghelyo, tulong ka dagiti kakabsat tayo. Pagyaman mo kini Apo Diyos, no anya di api mo. Imay ka nakimisa, ayat ka di day tawon, no? Haan ngamin, kababain ka, siyak ti agbasa. Iso di ti ibagbaga na, no padigdagan tayo ti ayat kunana, kadagiti kakabsat tayo, iso di ti papanan na nga kunana, uray anya nga gundaway, nakasagana ka. Uray umay ni Apo Isus, tata nakasagana ka apaya, katataong nga rod ti agay ayat. Kakuna tayo pa'y. Apaya nga uawatem ni Apo Isus, imayon ti imo na gundaway. Imbati nan ti sakramento. Anya serbina nga uawatem ni Apo Isus iti sakramento.
Apay nga nag-first communion ka nga inye-explain da, apay nga mamati ka abagi ni Kristo, anya titulong na kanyam. Nga haan nga mabalin nga agbuya ka laang ti online ka umanayon nga para itimisam, haan apay nga awatem. Ngamin ti panangawat mo kin ni Apo Isus, sandap no kanayon ka nga nakasagana, dayjay bagim igamer na. Tapno no kumano mabalbalin ti kararag tayo, Apo, ited mo day tamatam, ta iso ti usarik amata, ti panagtapno makitak, dagiti tattao, kas ti panagkitam. Anya ti panagkita ni Apo Isus kadagiti tattao, napnuan asi, napnuan ayat, napnuan pamakawan. Kagapot awatan ni Apo Isus, agay ayat kanukas, ti panagkitam kinkabsa mo, at ni Apo Diyos king ka. Ngam na ti panagkitam ka, basol mo, datalag pampabasol ti ob-obraam, awam mo ob-obraam. Datalamang kit-kita ti madikin ni kabsat mo, di mo maammo ti agayat, adayupay ni Apo Jesus. Anya tino awatan tayo ni Apo Jesus. Tapno na, pinpintas di panagayat tayo, di puso na kuma, iso ti isuot tayo, amuyo ti sao nga isuot. Oh, isuot, hangam isuot. Alaam di puso na, ta di pa nagpuspusom sumurot kini Apo Jesus, isumat ti usarim kini kabsa mo. Nap-nap no ti ayat. Agbulbulanos nga ayat. Ti maamuyon sa nga panakaisalakan ka daytay. No kas ano ti kasantom, nagakob di imam, Apo kas lakalahampay makabasag pinggan, amami, ngadat sa dilangit. Nakaiayog ka pa'y, madaydayaw ko matinagan ma. Lamang tid ka nga rudan ta pagpakantayo kadagitay umay agseminar, ay awan! Nakasansan hanga agba. Madagitay kasla nga makabasag pinggan nakasansan to ngam ingimot. Kasano nga agkumpas di puso ni Apo Jesus nga nagparabor kin di puso nga agkarkararag nga nakaklose. Iso nga rin di maalam ko man, no agkumkumunyon katapno si sasagana ka akan kanayon, mausar mo ko maisuot mo di puso ni Apo Jesus, iso ti usarem nga agserbikin ni kabsa mo. No awatam ni Apo Jesus, maigamerking ka, tainraman na kangarod ti bagina, nagmayat ko man o di ima na isumat ti kadda ti imam. Nga tumultulong agserserbi akan kanayon, haan nga tabagbagim ti nagrigat ka ti taon aya. No daduma ka agserserbi ka ngam jibagbagim ti parparaburam. Jibagbagim ti serserbiam. Jibagbagim ti maidaydayaw. Adayo dayjekin ni Apo Jesus. Kung maala tayo ni Apo Jesus, ang awatan tayo man tinasanton ako munyon. Kuna tayo, nakasagana ka din, no maisuot mo ni Apo Jesus, itibiyag mo, uray anya agundaway, si sasagana, tilubong mo. No nausar mo ni Apo Jesus, itibiyag mo, hantay nga agsagana ti instant nga agapura, agaputa umayan ti mangisalakan, haan, iso ti ibagbaga na ditoy, ti kinasimbaan, nga ibagbaga na haan laeng nga programa wagas ti panagbiag. Agserserbi ka natural apaya iso ti katataom haanda nga chichiken. Tumultulong ka nga natural apaya iso ti katataom haanda nga ibagbaga. Agpakpakumbaba ka nga natural apaya iso ti katataom hanga gapulaeng tamaabak ka. Pakpakawanam ni kabsat mo. Isalsalakan mo ni kabsat mo, taapaya, sika nga, nakasuot nga ron ni Apo Jesus king ka. Haang ka nga mangikuskuspil. Respetaran ti paglaingan ni kabsat mo, haan nga day tila makitkitam ka di kamalina. Adayo day takin ni Apo Jesus. Iso nga ko nga ron ni San Pablo, nagmayata niya dati ko na padakkilan ko mati Diyos ti panagayat iti puso yaw. Iti tunggal may sakada kayo. Di mo lagayam ti tulbag na kakabsat aplo nakasagana tayo, no damor nga agay ayat, dadta, ayat, no adda ayat king ka, adda ragsak, no adda ayat king ka, adda kapya, no adda ayat king ka, adda namnama. Tatta nga Domingo, ikararagan tayo pa'y dagiti kakabsat tayo nga ngamin dito nga Domingo ka, dagiti adda, anya na ganan, adda disability na,
Adda dagitay nya naganan pagkurangan da. No anyaman nga wagas, uray puso, ikararagan tayo met ida. Nga dalat tanamnama. Adalat tanamnama no agtalag tayo kini Apo Dios itednan tulat ta tinamnama. Kitatate panagururay tayo, ti isasangbay, panagsagana tayo, anyang urtirumbeng. Agbiag, ikarkarigatan ti agbiag nga nasingpet na dalos. Ure agkara itoblak. Ure agkara ikursong ti basol. Agsubli tayo latta ko mga ikarkarigatan. Isong orod nga tata ka nagmayat, tapno makapagayat ka nga nasaya at gundaway mo nga agkonpesar. Gundaway mo nga mangdalos, tapno nalinlintag di ayat mo. Gundaway mo nga agpakawan, tapno na tartarnaw di ayat mo. Kano maaramid tayo dahito kakabsat, anya pala tibirukan tayo nga panagsagana. No bumabaman ko na iti ulep, dahito anak, nga iso ti ari ti sa nga lubungan, no bumaba nga umay kada tayo, awan ti pakabuungan tayo, awan pagapuraan tayo, apaya, iso garod ti wagas ti panagbiag tayo. Iso garod ti lubong tayo, daya agay ayat kinikabsat tayo. Katingitingan tayo saludsudan tayo Kasano magkadakkel ti ayat nga ibubuhos tayo. Kasano kaado ti makari na ti ayat nga itid tayo. Namno din pa'y napadasan ti nagayat, inggi imot, inggit makasarili, inggit tangsit, inggit gora, ay sus kaawanan na, no umayta mangisalakan ka nasayaatin, amuna ka, ala kakabsat, tapno na pinpintas dati pa nagsagsagana tayo, tapno na tartarnaw ti poso, kasurutan tayo at ilintig ti ayat. Ibilang tayo at ibiyag tayo nga agbibiyag, nga napno ti ayat. Nga di ko na tayo alaom ni Apo Jesus, ito iso ti isuot mo di puso na, automatic day ta agay ayat ka. Noon na isuot mo ni Apo Jesus ti mata na, automatic makitam di pagsayaatan da. No adda ni Apo Jesus king katiima na automatic agserserbi. Nga awan ti pilpilyan na. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati at iti Timay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak sana na parswa. Diyos sa kasmetlaeng ti Ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang nagapud sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anailansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati apmet iti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat ti pannilaw ti si bibiyag asa o ti Diyos, intay itagay as ipapakumbaba iti Diyos nga Ama tayo, dagiti kangrunaan akasapulan ti lubong. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo, denggem tigimong dagiti tattaom. Para ti sapasap nga iglesia, tapnukan kanayon kuma mapapigsa ti puso dagiti mangidadaulo, ket naan-anay ken mataginayon kuma ti kinasantuda. Iti kasta,
Makita dagiti tattao at isimbaan, ket napaypayso a sakramento ti panakaysalakan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Tapno kanayon silulukat ti mata dagiti mangiturturay kada tayo ti gobyerno. Ket makita dati kasapulan ti kaadwan, ken mabaliwan dagiti saan nga umno nga aramid. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Tapno agkamang kumati amin a tao ken Kristo, babaen tinapaypayso a panamati ken kuana, nga isumeten ti mangiturong ti panagbalbaliw ti panagbiag, kang runaan na unay iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Tapno kanayon kumaanabuslon ti puso dagiti amin a mamati, nga agayat ket agbiagda babaen tina Kristyanuan agalad, kas ti panagbiag dagiti nagkauna Kristiyano ti pamatida. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Para kada tayo amin nga adda ditoy ita, tapno kanayon asisasagana tayo, ang mga klon ken Apo Jesus, inton umay na ipaay ti ijajayan na pangisalakan, inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaon. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem tigimong dagiti tattao. Managayat unay nga Ama, itinapalaos a panagayat mo, inted mo ti panangisalakan kadagiti amin a tao, ket inyeg mo tinadaeg a panagbiag, uray pa iti agdama a tiyempo. Ado pay laeng ti pakasikuran mi iti panagbiag mi Apo, ket ikaamang mi amin idaken ka, paramet laeng ti pagsayaatan mi, ken ti pakaidaydayawam, ita ken iti agnanayon. Awatem kadua po dagitoy sa kita, nakurapay ang akitang
Kumararag tayo, kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton nga innalami kadagiti imparabor mo metlaeng kada kami, ket iroknoy mi ida ken ka. Ipaay mo kadi ati panagserbi mi ditoy abiyag. Panagserbi mi ken ka ditoy abiyag. Agbalin a pakagunudan mi ti gonggona ti agnanayon apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Dios. Ta itasidong mo adda kami, agbyag kami kat agunnoy kami. Ket kabayatan di patyasat mi ditoy daga, saan mi adi marik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami. No dikat kastapayan nga adda kada kami ti talget ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo ket namnamaen mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon. Yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata agyaman kam ken ka ket makitimpuyog kami kadagiti angheles. Amang ibunan nagkadagiti pakaidaydayawam ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, di langit ken daga napno. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarot ti paaymo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kaalis. Nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kaalis ti darat. Darat ti baro ken agnanayon atulag, iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. babaen ti krus mo.
Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay kabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kadami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isudan pudno anagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo.
Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanting kana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamin. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing o may kakanya, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
man nga aramiden yu panunumwan kakabsat ko daydaket aramiden yu ken aramiden yu kanya iti nabisinan panla pinakan iti mawawagtidano manla pinainom anyaman nga Kung mararag tayo, Apo ornosem ada kami amadama ngagdaldalyasat iti baet dagiti aglaba sa banbanag ayaten men dagiti nailangitan ket ipategmi dagiti banbanag adinto mapukaw pagbanagem kadi apagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti nasanton a misa maituloy tay training tayo haan laengan nga dagiti lektor acolyte altar servers no di pay dagiti amin nga pastoral leaders ken amin nga naayat nga tumulong uray nohan nga pastoral leaders no kayat na ti maki-congress Apo tatakwaten tayo ti agda mga mapaspasamak ti simbaan tayo takitaan tayo ti pagsayatan na Apo kalpasan ti nasantuan a misa ti Apo adda kuma kada kayo Kasta kumamit ken. agdumog tayo taawaten tayo ti nadaega pamindisyon lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kumati man nakabalin ken mananga si a Dios da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo ken mangnamnama iti yaay nan tumanen. Amen. Papigsaan na kay kuma iti pamatiyo paragsaken na kay kuma ti pananginanamayo parigtaan na kay kuma ti panagayat yu iti Dios ken iti pada a tao. Amen.
Iti kastada kayong agragsak ita iti yaay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasatin na kayon to nga iragpat iti agnanayon abiyag. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin ayos, ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.